Koinei te rā tuarua o te hui e rongo ake ai te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi i ngā take a Ngāti Maniapoto ki te raki. He mea whakatakoto ngā tono raupatu ki mua i te Rūnanga Whakamana i te rā nei, i te marae o Te Kotahitanga i Ōtorohanga. Me te aha i hoki atu anō mātou ki te whakarongo. Ko te mana tangata mana whenua te tāhuhu o ngā kaupapa i whakatakotoria ki mua i te Taraipiunara i te ata nei. Me te hoki rānō ki te kaupapa i tū ai te Kīngitanga hei pupuru i te mana Māori motuhaka. Kei reira katoa ngā kōrero mō aua hōhonu rawa atu. Arā, ko ngā pakanga e pā ana ki ngā Māori me ngā Pākehā, ā, ngā, ngā mahi kino a te Karauna, mai i te hainatanga o te Tiriti tae noa ki tēnei rā. Mō te nuinga atu o te rā, ka kapi katoa te wā e whakatakotoria ai te hōhonutanga o ngā kaupapa mai i a hapū o roto o Ngāti Maniapoto ki te raki. Koirā te pai o tēnei wāhanga o ā mātou uma. Kāore he patapatai, kāore he uaui, he uiui, e kōrero ana te tangata i ngā kōrero mai tana wairua. I roto anō i ngā take raupatu e kōrerohia ana i te rā nei, ka hoki kē ngā maumaharatanga ki te tūpuna rā ki a Rewi Maniapoto i te pakanga o Ōrākau i ngā rautau ki muri. Ahakoa pēhea, ka whawhai, ka whawhai tonu mātou. Mai i reira ka raupatutia ngā whenua o Waikato me ngā whenua o Maniapoto i ngā rā i muri mai i te pakanga. Ka haere tonu ēnei huihuinga kia tae rā anō ki ōna tutukitanga. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.